Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqata mubsyiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wa idqulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin nasi wasyajaratal mal'unata fil qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat. Wa ma mana'alan orang ngalang-alangi, orang mencegah, orang ngalang-alangi ing ingsun apa. Apa anur silayan to nutus sapa ingsun bil ayati, kelawan pira-pira ayat. Utawa anur silayan to nyiptakno sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat. Allah rupane ayat. Iktaroha ingkang jaluk-jaluk aneh, iktirah jaluk tapi aneh-aneh iki. Iktaroha ingkang jaluk aneh-aneh ing ayat sapa ahli makata penduduk Mekah. Illa angkat dzaba bihal awwal. Illa angkat dzaba kecuali kenyataan tak temene gorohno bila kan ayat sapa al-awwaluna pira-pira generasi tinggi-tinggi. Lama asalna hal semacane utus sapa ingsun ing ayat ahlak nahu mongko rusak ingsun ruming al-awwal. Walau arsalna umpama gawe sapa ingsun ing ayat ilaha ulai maring mengkono-mengkono kufari Mekah. Ya lakad dzabu yektine padha gorono sapa kufari Mekah dia kelan ayat. Nah sausi gorono wasahak pulang ngekaki sapa kafir Mekah utawa kufari Mekah alih laka ing rusak. Bahwa hakam hale teman-teman wis gawe keputusan ingsun. Biimhalihim karano utawa biimhalihim karena kelawan ngambarno biarno kafir Mekah. Biimhalihim kelawan ngambarno kufari Mekah. Liit mami amri Muhammad yang karena nyempurna urusan kanjeng Nabi Muhammad. Wa atena lan maringi ingsun samuda ing kaum Samud. Ingsun ngekei ayat an-nakota yaiku rupa unta. Ayatan halih dadi ayat kekuasaane Allah. Mubsiratan ingkang nerangno kekuasaane Allah. Mubsiratan ingkang ngetokno kekuasaane Allah. Bayinatan ingkang jelas wadihatan terus jelas iki sami mana. Padahal mongko padha ngapiri sapa kaum Samud. Kafaru diksi ngapiri sapa kaum Samud diakan ayat. Fa'uliku mongko den rusak sapa kaum Samud. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wa man nursilulan orang lepas sapa ingsun, orang menciptakan sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat ilmu mukjizat dikese lan pira-pira mukjizat illa takhwifan kecuali mu ngekei peringatan, ngekei peweden, ngekei peringatan warning lil ibadah di mari ibadah. Lil ubat sama lil ibadah. Apa? Lil ibadi. Dan kula ibadah. Lil ibadi maring kawula, lil ibadi maring kawula. Payu ini mongko supaya gelem iman sapa ibadah. Wa id qulna laka inna rabbaka ahata binnas. Wa suran ini ngasira Muhammad. Id qulna nalikane nitahno ingsun. Utawa ngucap ingsun. Ngendikan ingsun naka maring sira Muhammad. Inna rabbaka ahata binnas. Inna rabbaka satune pangeran sira Muhammad iku ahata lipas ini. Ahata. Iku ngliputi sapa roh buka binnas lan manusa. Ilman apane ilmune wa qudratan lan kekuasaan. Fahum mongko utawi annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Fahum mongko te annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Fabal lihum mongko nyampekno sira Muhammad ilum ing annas. Wala taqaf lan aja wedi sira Muhammad ahadan ing sapa wae. Fahwa mongko te Allah yasimu kaya ngersa sapa Allah ka ing sira mindun sanging kufar utawa mindun sanging annas. Wa ma ja'alna orang gawe sapa ingsun ar-ru'ya ing ru'ya. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata. Wis pokoke ngoten mawon mungkin kula terangkan. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata atau mimpi wis pokoke ngoten iki. Allah dirupane ru'ya arena kakang rono ingsun ka ing sira. Iki le maknane Imam Suyuti ayanan dikece peristiwa nyata lera Israil ing bumine Israil. So ar-ru'ya ing peristiwa sing kena didelok mripat. Tapi sebagian ulama nafsiri ar-ru'ya ing impen sing dadi kenyataan. Allah dirupane ru'ya aroina kakang rono ingsun ka ing sira ayanan lera Israil.
Ila fitnah kecuali jadi ujian di nasi maring itu asli maka tapi kita duduk Mekah. Iskat guna dikali podo gorongno sopo kafir Mekah. Dia kelawan ayat. Atau dia kelawan ru'yah. Wartat jalan jadi murtad sopo bak dulu sebagian ahli Mekah. Lama akbar semasa ngabi ngekei kabar sopo nabi gumi berduduk Mekah dia kelawan ayat. Wasyajarat al-mal'una fil Qur'an. Wasyajarat al-mal'una ingkang sinah fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wa ya tisajare ku azzakum iku wit zakum. Allah tirupane wit tambudu kang tukul operati di asul jahim ing dalam dasare neraka. Ja'alna fitnatan lagi. Ja'alna gawe sapa ingsun ing sajara fitnatan kali dadi ujian lalu kedue kafir Mekah atau kufari Mekah. Iqalu nalikane ucap sapa kufar Mekah. Ngucape komentare mencibir terusane annaru tahrik. Anaru te geni, iku tahriku ngopo-ngopo nar asyajar ing uwit. Pake pamongko hale kok kaya apa tumbi dulu iso nukul nopo nar du ing sajar. Wa nukhawi dulu lan nguatirno ingsun ngekeki peringatan ingsun duning kafir Mekah. Pamaya jibu biar lan ayat pamaya jibu mongko ora nambahi apa iki lapas kowe. Belum ing kafir Mekah. Takwi punah tegese ora nambahi apa peringatan kita ila duhyana kecuali kelanjutan kafiron kan. Wasuran ini ngasira Muhammad iskuna likane ngucap ingsun malaikat maring malaikat usjudu sujuda sira kabeh li ajal maring asan. Maknane sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Bil inhina'i kelawan diluk, mboten kabeh sujud salat mboten. Semua ulama ijma sujud para malaikat itu namun diluk mboten nganti sujud kabeh salat mboten. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bil inhina'i lan diluk. Maksudnya mboten nganti waktu jabah alal arat gak sampai ngeletakno batuk ning bumi kata sujud salat boten. Niku enggak ada ulama yang mana yang demikian. Pas aja itu mongko padha sujud sapa para malaikat ilahi kita kecuali iblis. Kala ngucap sapa iblis aat judu liman khalaq tatina. Aat judu ana ta sujud sapa ingsun. Liman maring wong khalaq kang menciptakan panjenengan tinan sangka lemah. Musibah binasil khabith. Dinatokno kala patinan binasil khabith iklan kabuange proses. Amin. Bagaimana mungkin kita sujud dari makhluk yang diciptakan dari tanah? Dari ini. Qala ara'aita hadzal ladzi karamta. Qala ngucap sapa iblis, ara'aita. Mbok yo nyritakno panjenengan. Ara'aita ka akhir iki nyeritani ingsun nyritakno panjenengan ingsun. Hadzal ladzi inglah perkara karamta kang mulya ana panjenengan kontrol kabeh ketemu ana panjenengan ale ana ingsun. Bil amri lan perintah sujud lan sujud lalu maring lagi. Bahwa anak kali yang terus kairon lu apa minggu ini bang lagi, rupane Adam kolak tani minaris. Gawe panjenengan yang seminaris saking gini. Lain apa talamun nunda panjenengan namu kota ini yang seminaris milik kiamat maring dina kiamat lah tanikan lah. Yektine bakal ngridu ingsun. Lah tak silan lah yektine bakal ngridu ingsun, ngentekno ingsun. Maksudnya disesatno sampai habis. Duria tahu yang anak turune Adam, bil wa iklan disesatno. Illa qalilan kecuali sithik minum sanging Bani Adam. Miman saking wong asom tak kang kersa ingsun lu ing mas. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring iblis idhab minggato sira mireo sira. Mung doron hal utawa mung diron hale wong sing ngenteni. Ila waqtin nafqatil ula tumeka maring waktu tiupan sing pertama. Saman mongko disapane wong tabi anut sapa man kang sira minum sanging iki lah Bani Adam. Wong sing anut kuwe sangka Bani Adam fa inna jahannam. Monggo sak temen neraka jahanam iki jaja hukum piwales sira kabeh antaye sira wadungan Bani Adam sing anut kuwe. Jazaan lan piwales maupuron kang sempurna. Piwalesem sing sempurna iku mlebu neraka sing anut setan. Wafiran kang sempurna. Kamilan kang sempurna. Wastafzis lan gawe ringkes sira. Yang masalah akidah itu ben tajam. Kita sifat tegese gawe ringkes sira. Natija ibadah ora semangat. Man ing wong istatok takang mampu sira iblis mendung sange Bani Adam. Bani Adam itu kamu ciptakan sebagai hamba-hamba sing gak giat ibadah. Bisa tika kelawan rayuan swara sira. Maknane biduaikat sebab ada sira setan bilbina iklan nyanyi-nyanyi. Wal mazamiri lan musik. Wa kulli da'in saben-saben barang sing ada ila maksiatin maring maksiat. Wa ajlib lan bengok sira. Wa ajlib lan bengok sira. Sih tegese bengok sira.
Alaihi mengatasi Bani Adam dikholika kelawan jaran sira waroji dikalan kelawan sikil sira. Maknane warum utawi iki ku arukab pira-pira wong sing tukang numpak walusyak pira-pira sing mlaku fil ma'asi dan pira-pira maksiat. Wa syarikum fil amwal. Lan bergabung sira setan gum ing Bani Adam fil amal ing dalam ngatur dunya. Al muharramati kang den haram wa riba kaya dene riba wal ghusb lan gata. Wal aulati lan dibantu pira-pira anak minaz zina saking zina. Wa'idhum lan gawe janji palsu sira hum ing Bani Adam. Misale gawe janji palsu bi Allah basa ento ora ana tangi sanga kubur maujud wala jaza lan ora ana piwales maujud. Wa ma ya'idhum syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'idhum lan ora janjeni hum ing Bani Adam sapa setan setan tidak dikaklang ngono-ngono kabeh illa ghururan kecuali perjanjian sing batal batilan gede batal. Ina ibadi satene pira-pira kawula ingsun al-mukminin iku lek ora ana kelakar duwe sira setan alihi mengatasi ibadi sultan napa kekuasaan. Kawulaku sing mukmin tenan iku kowe ora iso nguasai setan. Tasal lutun tegese kekuasaan wa kuwatan kekuatan. Wa kafa bi rabbika wakila. Wa kafalan iku bisa kebeda. Sapa bi rabbika pangeran sira apa wakilan apa nidat sing nyukupi. Hafizan tidak sing nyukupi lan uga diungake ingkang sira. Rabbukum de pangeran sira Muhammad, pangeran sira kabeh iku Allah jadi kang lumakokno sapa lagi yujri, kang lumakokno sapa lagi lakum manfaat kedue sira kabeh alful kaing perahu tai kapal. Aisu punah dikete boro-boro perahu tai kapal fil bahri dalam skor. Kitab tabu supaya golek sira kabeh satu putih tinggi sira kabeh nimpat iki sange anugerah Allah di tijarati lawan dagangan. Innahu kana bikum rahimah. Inna utakane Allah Ta'ala kana ana sapa Allah dikumpulan sira kabeh rahiman iku zat sing akeh welase fi taskhiriha ing dalam ngatur safinah atau ngatur as-sukun al-fulka fi taskhiri sukun atau al-fulki lakum manfaat kedue sira. Jadi kalau terang ini wa ma mana ana anrusila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi ini kalau pani mukadimah tentang kitab-kitab usul fikih utawi tentang kitab-kitab akidah diterangkan apapun redaksi dalam Quran dan hadis itu kalau bahasa ini malah apapun ibarat atau redaksi tentang Quran hadis itu jika mutasyabihat artinya kesane Allah itu serupa kalian makhluk niku oleh ulama ahli sunnah ditakwil diartikan yang penting tetap laisa kami selihi napa Allah itu tidak kayak jadi gambarnya ngeten, kalau terangkan. Allah jadi pangeran itu ya suwi, macam pangeran tenan. Suwi disebut zaman ada. Suwi itu cara bahasa kitab disebut zaman apa? Ada. Utawi kodim, apa? Tentu dalam bahasa manusia. Ini kalau pakai bahasa manusia sesuai bahasa yang dipakai di sini. Ini disebut takwil, disebut apa? Allah itu punya memori, punya ingatan. Ternyata mukjizat yang diberikan para nabi, toh tidak lebih baik. Atau terus menjadikan umatnya para nabi menjadi Nabi Musa gadah tongkat, Fir'aun ya tetap kafir. Nabi Nuh di kekuatan banjir bandang, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Soleh duwe onto aneh, metu ke watu gede, sing kafir ya tetap Nabi Musa di mukjizat napa jenenge tongkat dadi ula sing kafir ya tetep. Lah niku digawe rujukan Tuhan. Mas kowe ora perlu di mukjizat. Aku dadi pangeran wis suwi. Mukjizat yo ora dadekno wong iman. Kapan itu disebut wa ma mana ana andur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Ketika mana Allah ngendikane ngene kan wong-wong kafir Mekah kan muni ngene, "Man aku iku nabi tenan. Mekah yang tandus ini kamu ubah sebagai daerah yang makmur." Ini disebut patukat sirol anda rohilalah tasbih. Jadi Mekah itu makmur. Ketika Nabi sempat tertarik mau minta Allah supaya ada mukjizat Mekah jadi makmur dan sebagainya. Dilek nang pangeran. Aku ora iso ora, aku pangeran mesti apa? Cuma selama aku dadi pangeran, yo ngekeki mujizat para nabi dhisik-dhisik, iku ya pancet wae digorok. Itu disebut wa ma mana ana andur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi yang menghalangi saya tidak membuat mukjizat untuk kamu Muhammad, itu kan bukan berarti kami tidak mampu tapi nanti toh sama
Mana pangeran sakit gambaraken orang-orang kafir katanya ning Nabi Muhammad, "Mas, nak kowe pancen nabi tenan ngene, ukurane ngene. Autarko fitama, kowe miber do langit. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban makro." Kowe nek miber ning langit, iku aku yo ora terus iman, Mas. Kowe nggawa maklumat sangka pangeran, dikawal dua malaikat sing memaklumatkan nak kowe nah. Pokoknya jadwalnya aneh-aneh, yuk lega. Utawa ini mas, auja'a billahi wal malaikati qabila. Utawa kapan kowe iku pangeran ku gandeng ning tangan-tangan. Ning tangan kiri malaikat. Terus pangeran be malaikat ngumumno nak kowe iku pancen nah. Kontrol awal aku nala kabeh itu misukupin al-qarqa sama walan nu'mina liruqiyyi ka hatta tunzila alaina kitaban maqra'ul subhana rabbi hal kuntu ila basyaron. Nah ketika Nabi mulai tertarik, jangan-jangan kalau mukjizat ini dituruti, orang-orang kafir menjadi iman. Terus dileng Nabi Pengiran, wa ma mana ana an-nur ila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Kalau kemana kalau tidak salah menurut ini, mata aku jadi Pengiran disuwi, di pengalaman yang kayak mukjizat. Wong pancet ora i. Mulane kowe ora usah duwe mukjizat sing model ngono. Cukup mukjizatem Al-Qur'anul. Mulane jenengan kudu syukur nek pengira mukjizat kita itu Quran. Quran itu ilmiah itu ya rasional masuk akal. Dibang tongkat bodol-bodolan museum. Paham ya? Mulane kula sering mek kanca-kanca kula sing jaduk tak omong, dadi wong jaduk iku rugi. Sampai nak wae mati diprekno. Jadi jaduk kok mati. Karena aku kan kiai ra jaduk, mati yo biasa. Kowe terkenal donga mandi. Boleh anak melarat ibu jualan itu wayo rawani. Mesti uang terus ngeprek. Jadi dungane mandi, orang itu mau bujuk ikhlas wah. Wah, pokoknya terkenal keramat, jaduk dungo mandi mari lo. Tetap diprek, karena faktanya tidak bisa menyelesaikan masalah. Karena itu lah kita tahu ini yang kita mau kok. Jadi kaulannya pengiran, kami dungo mandi, coba malah ruwet, malah apa? Itu pengiran, ini. Dalam bahasa manusia disebut aku itu pangeran. Wes kapok gawe mukjizat. Padha wae tetep ora iman. Ini disebut wama mana anak an-nur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Akhirnya mukjizat kanjeng Nabi namung Al-Qur'anul. Tapi umat Nabi sing pindu ya nganti saiki sing kepen jaduk dipirang. Wah, kalau ketemu Nabi Khidir pirang berkali digulai wong edan dicucuk. Angger wong di sini ditembak kono garunge tahu lah. Akhirnya sing kebodhon pirang. Kulo ini dikitanya, tak kulo dikonco dulu. Ono wong edan mlaku-mlaku dene menyakan kelaminan takwa dicucuk kanca kancane. Iku Nabi Khidir kabeh nyucup dene guyu ra bar. Tapi dekne konsisten nyucup sik dene apa? Enggak kurang ajar. Dari ku Nabi apa? Khidir kabeh umum. Jadi mitos-mitos tentang tradisi-tradisi pesantren itu memang kadang berlebihan. Ono ngedan pikir kali, ono mitosin Nabi Khidir pikir kali. Ya mesti pikir kali ya ora kali gajah wong, tetep kali kawasan Mekah apa Madinah, Mas Ma'al Bahrain niku wong ijma iku ora ning Wonokromo, paham? Oh, warwan ayate hatta idza balagha Mas Ma'al Bahrain itu pertemuan laut merah belau ku kabeh ahli sejarah sing waras iku darane ora ning Indonesia. Bener-bener kurang penggawean tapi mlaku-mlaku terus. Ora pinter. Wong kula sing ulama mawon ora ngartekno ngoten. Begini lho. Sama tak dikali perdebatan ulama tentang Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ya ada hebat-hebat amat kayak sampean bayangkan itu enggak. Jadi gini loh cerita mesti. Ini yang dihadiskan. Ya tetap hebat Nabi Musa. Nabi Musa masalahnya kok meleset, rodok kelecet. Suatu saat Nabi Musa itu khotbah dengan sangat-sangat meyakinkan. Orang bisa nangis, bisa histeris. Dari minal uyun, bahwa jilat minal kulub. Orang itu bisa nangis. Sampai nangis terus pengagum Nabi Musa itu bayangkan. Orang kok sesempurna itu. Sudah ganteng kalau pidato bikin orang histeris. Khotbah, jadi ada orang takwa. Ketika Nabi Musa setelah khotbah ditanya. Ya Musa, orang kok sealim Anda? Apa Anda? Apa ada orang yang lebih alim ketimbang Anda? Bisa jawab jujur. Ora ono, paling alim ya aku.
Itu pengiran tersinggung. Islam yarudal ilma ilaihi. Itu kata hadis-hadis di Bukhari itu. Saya hafal teksnya itu berarti Islam yarudal ilma ilaihi. Karena tidak mengembalikan yang paling alim itu Allah. Jadi yang paling mestinya Nabi Musa jawab, ya pokoknya nak kawasan ini paling alim aku. Tapi banding Allah yang paling alim pangeran. Jadi ya gulian-gulian sedikit. Tapi orang ya aku yang paling alim. Tentu yang dimaksud Nabi Musa ya antara manusia itu yang paling alim apa? Dibanding mustami ini. Kalau dari rukin macam niat sopan tetap ngalim kula, orang terus pepek kula tawaduk, alim kula kan bahaya terus ngomongan. Maksudnya menyesatkan tuh maksudnya. Dong gitu, misalnya saya tawaduk terus ngaku bodoh tetap keliru. Jadi tawaduk kadang keliru. Makanya kata ulama-ulama dulu, semua orang itu ulama dalam hal Tuhan. Lalu kalau bolak-balik ngaku saya ini ulama. Semua orang itu dalam hal Tuhan itu pasti ulama. Karena Allah itu az-zahir, zat yang begitu jelas. Orang paling bodoh pun itu akan sangat yakin bahwa di alam raya ini ada Allah Subhanahu wa ta'ala disebut az-zahir. Sebab itu dalam tahlilan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu bahasa Arab itu alim. Tapi wong ngaku ngalim wong sana dari sombong ini pintu. Lho fa'lam artinya apa? Ketahuilah. Isim fa'il apa? Alim. Jadi gue misalnya Mustafa Rukin ditakoki pengiran, gue ngalim Taurat tentang aku. Gue kok jawab penuh langsung mlebu neraka. Karena Allah tersinggung. Allah itu zat yang begitu az-zahir, begitu jelas. Layak fa'ali sesuatu yang tidak sama. Sebab itu Allah mudah dikenal. Tapi misalnya gue coba di kuburan takoki, apa kamu tahu Tuhan? Oh, tahu sekali. Sangat jelas. Itu nak dibacarapno. Ana alimun aku. Tapi ngerti itu nanti bahasa Arab alim ketemu itu. Nah di desa juga ada gue sekolah apa? Sekolah madrasah. Padahal madrasah terjemahan itu. Juga lihat. Sampun mbak. Itu terjemahan itu. Sampun. Ya tapi gue bodoh masal ya. Aku lagi sering. Gue tidak ada PD ngaku lama. Aku bener tapi radhi bodoh. Tapi tetap aku bener. Nganti mati aku tetapnya. Cuman ketemu pengiran ada jadi aku ya kok bener. Ya ampun ngoten aku seminggu tak kok sama terus ngoten. Oh, ra itu urusan harga diri ulama ngawur ini hukum. Jadi kalau masalah Allah itu kabeh wong alim. Mulane segene surat Baqarah disebut ketika Uzair menyaksikan kekuasaannya Allah, falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in. Ketika kekuasaannya Allah begitu jelas dari Nabi Uzair, a'lamu, sekarang saya benar-benar tahu. Annahu ala kulli syai'in. Paham ya? Jadi di antara sifat Allah Ta'ala itu az-zahir, begitu jelas. Sebab itu semua orang Islam pasti tahu Tuhannya. Mulai disebut awal wajibin alal insani ma'rifatu. Jadi kabeh wong mesti ma'rif. Tapi nak ning Jawa sing ma'rifat dari mukorowa. Kira orang edan-edan sebagian dianggap mereka mari. Aku rasa biasa kecilkan di wali-wali yang terkenal. Jangan aku nak terkenal wali keramat. Kalau orang alim gak dianggap wali, apa nonton itu gak ada orang awam-awam mau. Wali ini tahu tak parah nih, umur orang. Gak ada orang awam-awam. Umur wali terkenal. Yang sokoro tetap gosok. Pengen aja dengan apa jadi gitu ya saya ulang lagi. Ya. Allah itu ada. Jika Nabi Musa bilang. Ya, saya. Allah tersinggung. Ketika tersinggung, ya, jadi ya biasa. Musa, saya ini punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Nabi Musa juga terima. Oh, no, mau lebih alim ketimbang aku. Kalau petung alim itu. Ada yang ada adu ilmu dari dekat lima. Bagaimana saya? Nah, terus pengiran itu tidak menipu. Yang terkenal itu udah ini cerita pertanyaan suaka di nomor guru yakin mulai terus. Ini hatta ida saya sampai saat terus ini terus apa Nabi Musa boleh kalian Yusha bin Nun Yosua itu dalam bahasa Barat apa Yosua bin Nun Yusha bin apa hatta ida salah manfaat bahwa ini sampai saat terus dia jalan-jalan Nabi ya anak-anak Yusha aku kon boleh wong sing luwih alim timbang aku ora jenenge wong sing luwih alim timbang carane putih Gusti. Gue boleh iwak urip, iwak mati, iwak sing wis mati. Tapi rung digoreng kan. Ya ono piye nyeritani wis nopo?
Wong zaman iki ora ono minyak tanah. Minyak apa? Kuwi aneh-aneh. Aku tak setuju nang kuburan kok. Sesuai di open wae. Aneh-aneh. Kok iwak mati. Ya kira-kira bar dibakar wae kena dipangan. Terus dari pengiran, kowe mlaku-mlaku. Iwak iku nak kecipratan maul hayat terus urip. Napa? Kecipratan maul hayat terus napa? Wong di kanjo kiai ra sian. Iki nek kepengin urip selawat, iku manut cendet iki manut ditantang ning perahu. Terus dene muter segoro, agar manuke kejet-kejet berarti kena maul. Sing anti ping 17 yo manuke tetep mati. Lek goblok berapa. Marine tak kandhani kula, Mas Maal Babaran niku ora niku gontem, ora ning jo. Barang dibetol teng segoro, pas Nabi Musa lu film. Itu alat sakroti Pak ini Nabi itu, kok sampai wama ansani ku ila syaitan nopo? Anak segoro itu tak kota Nabi lalu bin Fahri tak terus ini cerita niku. Kecipratan maul hayat iwak niku urip mlebu teng segoro wisut tok. Kados jalan tol. Terus mlampah malih. Karena mlampah malih Nabi Musa pas lesu atina godana laqad laqina min safarina hada. Qala ra'aita id ila saqati fa inni nabi itu sama ansani dua ansani iki. Jadi kalau kita seneng kira sama ansani iki cuma asim modo ansani mergo wong tak kok wong ansa kok bu. Benar mesti ngomong asim madane ngono. Walhasil terus balik mana? Karena diceritani Yusha bin Nun balik mana? Walhasil terus balik ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir niku senengane duduk di farwatin Baitul. Bahwa alat jubatin khodro. Beliau pakai pakaian hijau-hijau dan duduk di semacam kados apa suket-suket ning rumputan sing apa Nabi Musa arep jenenge disebut Bangsa apa? Dene ora jenenge. Kiai-kiai Indonesia, kiai sak donya ora sing ngebak. Ini Balia bin Musa. Pokok tak muni-muni ngono padha ora tau kenal kok jenengno. Nah, kulo ora setuju ala ketakoki. Ora bermete Nabi Khidir ya tak Fatihah. Pokoke niku Gusti Fatihah niki teng surat Kafi sing jenengan terangno. Mergo jenengan keliru malah rasuk. Padha ora roe. Napa? Terkenal napa? Balia. Balia bin Musa. Roh, kok ngono lho. Nah terus ketika Nabi Musa uluk salam, ini sampean benerong jadi corona. Assalamualaikum. Jadi Nabi Khidir. Mulane kalau kadang diri salam wong ya jawab. Nabi Khidir diri salam ya waalaikumsalam. An-Nabi arti salam. Rumangsa aku wis nabi sing ratusan tahun gak tau ketemu wong. Mosok ana wong kirim salam. An-Nabi arti. Mosok ana wong sing kirim apa? Salamannya karena beliau merasa uzlah sendirian di situ kok ana sing uluk. Enggak ada di wal hadis muni waalaikumsalam. Ya tapi ku Nabi Khidir amar ora itu anak Khidir. Wong bukan tamen nek aku pas-pasan nang bantah. Pokoke malah Nabi Khidir pasti uga muni waalaikumsalam. Anak biardis. Nabi Musa karena dia punya kepentingan, dia bilang saya Musa. Saya Musa. Itu Nabi Khidir ketok sebagai orang terpelajar. Musa Bani Israel. Apa kamu Musa Bani Israel? Ya, saya ini Musa Bani Israel. Kata Nabi Khidir, anta ala ilmin allama kawah malam a'lam. Wa ana ala ilmin allamanillah malam ta'lam. Itu satu sobat. Jadi tidak Nabi Khidir lebih hebat Nabi Musa itu. Semua ulama ijma Nabi Musa tetap lebih hebat ketimbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa itu Rasul dan Nabi. Sementara Khidir hanya ada penggalannya tengok-tengok di pinggir. Atau revolusi melawan jadi cara aktivis mesti tertarik Nabi Sinten Musa. Paham ya tertarik Nabi Nabo. Jadi Nabi Khidir mau ngende, kamu tuh punya ilmu yang diajarkan Allah yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang diajarkan Allah yang kamu tidak. Nah, dasar Nabi Musa, Nabi Musa itu kan nabinya orang Yahudi, orang Israel. Dia itu mania ilmu ya ndak, ilmu yang kamu tahu saya harus tahu. Bentuk double gue kalah dari Nabi Musa itu. Ya ndak ilmu yang kamu tahu saya harus. Maksudnya nak aku sing duwe ilmu kira Allah, pokoknya aku tetap Nabi Khidir ya inna kalam tasfati amaya ora iso ilmu kuwi kono tebak-tebakan tetep ora iso rata. Terus kita niku.
Seperti terlalu masyhur ini itu. Terus melaku ya ini sampai hatta irau juga sapi nanti apa orang sampai satu. Sekarang melaku ketemu orang kere-kere tukang nyewano perahu Nabi Khidir itu. Temuriku ternyata ada yang kenal, Bung Indonesia itu mau itu kenal. Monggo bahaya derek, monggo lu melok digrati. Diwiri naulin, jadi numpak napa? Barang pas sampai itu pulau, di pulau kecil itu, orang berdiri di atas pulau, perahunya dirusak. Pokoknya dilubangi, barang dilubangi Nabi Musa menikomen. Ini kok aneh, digrati juga merusak. Boleh matur nuwun kok malah merusak. Seorang bayar malah nopo. Dari Nabi Khidir. Yo tak tebak to kowe mesti ora paham. Yo tak tebak to kowe mesti ora. Terus non sampai tak terus sing aneh-aneh. Makanya ora kena diceritakno kok aneh-aneh. Walhasil Nabi Musa minta penjelasan di antara itu terus dibilang Nabi Khidir. Perahu ini melintasi satu daerah di mana banyak bergundal, banyak penjahat. Lalu tertarik di perahu-perahu apik. Ben penjahat ora tertarik, perahu ini taruh. Di namanya berkue nyilah sepeda motor kancamu, dilibat bajingan. Pione buat coploi, terus buat elek-elek, no, ben bajingan ora terus. Disebut amat tapi natufaka rasi masaki nafil bahri, fa'arab tu anai, waka nawaro agum maliku yaku yukullah tapi natin. Ke perahu ini nak layak. Bajingan tertarik, tapi nak dirusak bajingan orang. Nyata niatin Nabi Khidir bajingan orang tertarik, perahu itu kudu di. Apa soal kita ini gampang, yang penting orang kena gaji. Nah dengan segala kehebatan mukjizat para nabi dulu, pasti tidak ada bukti mereka menjadi. Awalnya ketika kafir-kafir Mekah nuntut, mas itu nabi, orang dua tongkat sakti kayak nabimu. Laula utiamit lama utiamu. Jadi pangeran awalan ya guru bima utiamu kami. Apa zaman Musa di tongkat sakti terus wong do iman? Yo, ayo tetap orang. Ane kula dadi kiai bedine ra karuan. Kula nggih sering dilori ya, terus bae ora koyo apa. Ada kula mau dididik guru kula. Jadi kasus pulau yang mau dididik bapak ya rakyat bapak ya rakyat. Lalu pulau sering nak, pengkampung pulau sering. Zaman bapakku seneng kiai yang ngono-ngono wae. Zaman aku ya senengnya yang ngono-ngono. Ngono kok kajian tidak bisa. Misalnya orang, saya kira kalau zaman Basim Asy'ari, wong carane Islam yang ngono-ngono wae. Diganti Gus Wahid yang ngono-ngono wae, diganti Gus Dur cara Islam yang ngono. Orang itu tidak bisa nyalahkan satu tokoh yang bersih. Tokoh itu tetap solusi umat. Orang iso tokoh berbandingno be tokoh masa pira-pira jek ana sing nunggu. Kowe ora iso saiki misale nuntut ulama saiki ora koyo Imam Ghazali, ora koyo Imam Nawawi. Zaman Imam Ghazali dibandingno ora koyo Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dibandingno ora koyo sahabat, ora koyo Kanjeng, ora apa-apa. Pangeran itu terus buatan kerso menyukani mukjizat karena itu tidak menyelesaikan masalah. Disebut wama manana an-nur silasil ayati illa angkat jabihal awal. Bukti ini kaum Samud jalur mukjizat rupa unta sing aneh rupane metu ke watu, ketika metu malah disebel. Paham ya, terus niku pengajaran kali kula jenengan ora usah nuruti omongane masyarakat. Kadang kiai ngalim kon tidak. Ini buat turuti, kurang apa? Dia itu sudah mau ragilem bilang pidato kan? Kalau kadang pulang awal-awal ragilem pidato, jadi loroi macam jadi namun. Jadi aku minta tolong ngakeh ngelong. Gue senang, aku sebagai ulama juga syariat ngelong. Tidak mau tuh dibuat disebut sama dosa kafir gitu. Lalu kita ini sebagai ulama harus berpikir pengajian itu ya apa? Sing rapati senang pengajian mulang ngaji ya nopo. Saya itu kemarin ngomong di Bojonegoro itu sampai banyak yang saya itu nyolati jenazah kiai terkenal, mungkin yang hadir juga ribuan atau puluhan. Saya juga hadir dan saya senang kalau ada jenazah yang disolati orang. Hari ini nanti tinggal anak wong akeh, yo luwes mustah. Saya kalau ngomong aku ke kiai lah,
Hari ini di umat akeh jadi nama mati pesan diri. Mati dipendam pokoknya umat Quran ngaji ini karena logikanya sama. Kita ini umat Islam harus berpikir positif. Dewi Nabi wong Islam harus berpikir positif. Nah, sing ndongakno akeh, yo potensi mustajab mergo sing ndongakno. Karena aku mati kok sing rumah sithik, yo tambah. Karena ini jangan wong akeh iku ya apik. Mane bareng ki musala mati sing teko apa? Sing termasuk kula. Bojone tangisan, bojo kula nopo iku sing teko positif, bojo wong akeh. Mulane rangane lo wong wonten. Mau suwarane ra karuan. Bojomu wong apik, mulane rangane lo. Jadi gampang saja. Jadi kowe siap-siap nak mati kok sing teko ra akeh, iku apik, ora ngelo. Oh, tapi nek rugen mati sing delok akeh ya apik. Jadi gampang. Kita ini cara berpikir harus apa? Positif. Saiki hebat jenazah guruku hebat, idolaku hebat, wah sholat jenazah nanti pengpitulah nanti. Ya, pitulah apa tak bisa dikte pengir, pengiran bisa diintimidasi semua. Tetap sing awal mayat amale diam. Nanti sampean saiki tinggal di pengaruh siap-siap kan, alhamdulillah gak ngelo-ngelo. Wah, seneng bojo. Bojo kula mun keluar. Tapi aku ora mati biasa. Sing sono itu penting. Kalau mati tidak harus biasa. Mau ibu kenang itu aja sedurunge hidup bingung. Oh sedurunge aku mati hidup biasa nangis diutangi macam-macam. Aku yo ra kira ditangi. Bang, itu terus ini penting gue pelajaran. Jadi Allah niku jadi pangeran wis duwe pengalaman gawe mukjizat ternyata tetap hidup. Bang tetap nopo? Hidup. Makanya ketika ane pangeran umpama mas kowe iso munggah langit miber. Paham ya? Walau patahna, umpama langit tak buka terus kowe miber. Fazal lu fihi ya'udin wong kafir iso miber tok langit. La qalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumum masbur. Jadi umpama nabi iso miber bar. Pikirane wong kafir apa? Muhammad sebelum pinter sulapan. Wong nak ra iman rohane jenenge apa? Mari kita dadi wong jadul dulu. Terus bal-balan nganggo nopo. Muntau nopo, juga juga. Wah, sulapane jos. Buat tirakati 3 tahun poso, jebule mau darani sulapane ora nyorok. Terus ngono nak mati dinnya. Ya, jebule mati juga. Nah, kowe terus diutang tonggo, ya diutange akeh. Malah lara kabeh, tapi tambah lara kabeh pun ada wong biasa paling enak. Ya terkenal ngobrol sidik-sidik, terkenal di kasus sidik-sidik, wajar teman-teman. Pokoknya syaratnya udah nopo. Lu biasa ngomongin tentang toko-toko dulu. Di rumah aku biasa ya, jadi itu nak jatuh apa di krosok, tahu? Pokok gua sih, di rumah gua gitu lah ya, tahu? Mesti biasa lah ya. Malah tak pisau itu kan macam-macam. Sekarang ini ngotot nggak ada bukti kowe akhlak kemabe tenanan wong iman. Nabi itu innakal ala khuluqin. Dengan segala kebaikan akhlak Nabi, wong kafir Mekah yo tetep mengaji mau akhlak kemana. Karena apa ini? Jadi dia itu akhlak kemuafi, nama wong keseneng. Nabi kurang Nabi. Sing kafir berang-berang nomor itu. Aneh-aneh. Tapi kecuali yang ngelakoni akhlak kafir demi perintah Allah, itu lagi bener. Orang krono menu, waras, utekem bener, tak semper. Tapi nak demi menu soal semper, sirik, kata-katarin apa? Kata-katarin semper itu senteng, kata-katarin apa? Ramal harifah. Ayat ini banyak pelajaran tentang itu. Terus Allah itu buat mengambil mukjizat malih karena di sini orang mukjizat sok kadzdzaba bihal. Terus nomor kali masalah mi'raj. Wa ma ja'alna ru'yal lati arinaka illa fitnatan. Pangeran itu beda sendiri. Wis ngerti nak wong kafir Mekah gorono kanjeng Nabi. Sing masuk akal wis digorono. Malah Nabi itu dialami, ngalami satu peristiwa yang sangat potensi digorono. Yaitu Nabi di Mi'rajno, munggah langit tak. Mulane dari wong kafir-kafir. Ya iya mas, kowe ngaku ketemu Jibril wis tanggep kan malah ngaku munggah. Nemen dan nemen tambah hari tambah 6. Wes bareng Mi'raj digorono malah Nabi cerita ning neraka iku ana wit zakum inna sajarata zakum ta'amul asim kalmu liyahli bil butun kawalil
hamim. Khuduhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim. Tsumma subbu fawqa ra'sihi min adzabil hamim. Dzuk innaka antal azizul. Sajaratul zakum ku wit sing ning isore neraka. Wit iku penuh duri sing dipangan wong kafir. Wong kafir terus kepok-kepok tambah sarap meneh. Lah iya wong neraka jare panase ngono, kok wite urip ning dinggon wis kena geni iku mati apa parah, maksud apa? Malah kena dadi kiai kok duwe akhlak sing ditampa wong. Terus seneng jadi ditampa wong nyuraya di syariat Kanjeng. Wong mau tidak ditutup apa buka men. Oleh merasa ngaji kok tenanan. Ane ini ngaji kula di sini ana Qur'ane. Kula oleh memahami yo bener. Saya yakin memahami itu bener, masih nabi kula balik. Ora jari-jari paham. Di Nabi terus dianggap inna kalamat jeneng dianggap edan be wong kafir. Itu perkara ning duwe berita telu sing cara wong kafir gak masuk akal. Lah karena peristiwa ini tidak masuk akal semua, ternyata Abu Bakar ketika pertama kali diceritain Mi'raj, ya Abu Bakar, saya tadi malam naik ke langit Sabtu itu. Akun tamu sot di dia. Apa kamu percaya sama saya? Kata Abu Bakar, saya percaya. Bahkan yang lebih dari itu. Andai kan cerita jenengan lebih mokal ketimbang itu, lebih tidak rasional ketimbang itu pun saya percaya. Terus disebut Abu Bakar Absid. Karena cerita yang dibohongkan orang kafir itu awaluman amanah. Ini Abu Bakar apa? Siddi. Yang akeh oleh bener nona. Kau ngendikan bal a'zuma min dzalik. Umpama luwih dramatis, luwih mokal mawon kula per. Disebut Abu Bakar apa? Nah, itu gelar dari Kanjeng Nabi. Nanti Kanjeng Nabi ketika ditanya, kenapa engkau begitu menghormati Abu Bakar? Lama jabat di Quraisy. Ketika orang Quraisy ada yang percaya saya tentang Mi'raj, Abu Bakarlah orang yang pertama nopo iman. Ini begini akidah dan good. Apa? Kotpa dan sidikun kita bikin. Pada teman-teman bejo, sopo sidikun Abu Bakar Siddiq oleh bejo kita bikin kelawan bener, lalu maring Kanjeng. Mulai dengan usus syukur kita diurus di sahabat, jangan memilih. Jadi rawan pun malah rasa di mukmin, jadi rasa di sahabat diberi. Memang ganjaran sahabat lebih gede, tapi misalnya kue ini ngaku-ngaku rasional, misalnya Nabi beritanya sebagai gak rasional, terus kue menira rasional jadi Abu Jahal. Karena saya ini misalnya kira percaya kan musuh kiai kan gak ngasih kalimat. Ya mau nengan mengesok kan. Mana kalau sering ngomong beja-beja nih wong juga di kiai. Tak percaya ganjaran, nak rapati percaya rapati itu sama itu kadang yang bodoh itu nanti enak. Sampai tak pimpin pulau itu enak. Percaya ibadah, tak percaya sah. Perkaranya aku ya maksum, jadi bodoh enak. Pulau sakit dengan ya apa, orang ya apa yang bodoh pentingnya, jadi enak, damai, enak. Tapi nak ngadepi Nabi repot. Nak orang percaya disebut kah? Lalu ketika ada Nabi, aku orang yang antara ibu ya rahmat juga ada. Rahmat mergono aku ada nak orang iman jadi. Makanya saya baca hadis ini sering nangis. Saya itu hafal persilapan Nabi. Hayati khairun nas. Makanya saya itu berkali-kali matur dengan orang Islam itu harus optimis, harus senang. Nabi pernah jauhnya. Hayati khairun nas. Mama di khairun. Ini ada di Ihya. Hadis ini ya bagian lafadznya ada begini, tapi saya percaya yang lafadz ini. Lafadznya banyak. Alfa dulu mutakorika. Tapi saya milih yang lafadz ini. Dan ini yang ada di Ihya. Saya di khairun lakum. Mama di khairun. Aku itu urip ya apik kanggo kowe. Wah aku nak wis mati ya apik kanggo. Makanya saya berpikir tadi. Yang berpikir positif kata Nabi hayati khairun lakum. Mama di khairun. Aku urip ya apik kanggo kowe. Aku engko nek mati ya apik kanggo. Amma hayati fa asunna lakum sunnah. Nah aku isih urip, iku iso marai kowe carane sunnah nabawiyah. Iso marai carane salat, carane zakat, carane tau kebenar. Terus wa amma mati fa wa khairul lakum. Aku nek mati kok ya apik. Fa inna amalakum tuqadu alayya. Aku nek wis mati ku malah enak. Mergo para pangeran, mergo wis awor pengen malah penak. Nak ngajokno proposal gampang. Iku amal-amalan ditampilno ning aku. Nah aku metuwi amalanku apik, Pak Ahmad Juwo, aku muji pengen.
Tapi nak aku metuki ngamal lagi elek, Pak Astag, kowe langsung tak jalukno sepuro. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku nak wis mati malah para pangeran. Terus nak wis para pangeran, nak roh amale umatku sing apik aku muji pangeran. Nak elek langsung tak jalukno. Mane terus disunat maca selawat karena selawat itu dipintok oleh Rasulullah, siapa yang baca selawat akan dibalas. Paham? Itu Rasulullah. Jadi orang yang begitu spesial, begitu penting dalam kehidupannya. Itu tetap ngendikan hayati khairun lakum wa mamati ya khairun. Jadi kalau kula lah kudune ngoten, kiai-kiai lah wong tuwa lah berpikir ngoten. Yo aku nak urip ya ape, nak mati ya wis sowan untuk futur duwe prospek tinggal. Aku jadi kiai yo ngono, aku urip ya ape iso mulah nak mati muga-muga untuk kiai sing duwe apik timbang wah, aku mati sumat, tak tunggu ini rusak ini pun tak tinggal mati. Oh, bangunnya pengirani jenengan sih, mbak. Wah, aneh-aneh. Sing duwe hidayah tuh pengiran lah jenengan. Soalnya jenengan mati, soalnya kiai sing prospek secara pengiran, malah untuk hidayah. Orang usah berlebihan, anak tak tunggu niwan lah, anak tak tinggal kalau parah tuh gara-gara sampai. Wah, aneh-aneh. Itu aja bujum mati terus rapi untuk wong waras, untuk prospek. Orang iso pengilani pengenak. Pas gue ini gue cari hasil, mana tak tinggal. Masa yang gue ketemu ngomong GR. Tapi tak jadi, no. Nah, orang lihat yang ngomong lah. Misalnya ngomong di butuh dia, sopon. Soalnya nama itu setia, dunia petang, cepat. Tetap aja dunia ini pengenak. Tetap aja dunia ini apa? Wong Rasulullah sing dibati ngoten mawon Jawa aku nak boleh ku ya. Mergo marai sunnah. Tapi kok aku nak wis kaono iku para pengira. Nak kowe apik aku seneng, nak kowe elek tak jalurno. Ya tapi sing kena jalurno sepuro, sing bedudak teman-teman iku tak pusing kan nabi berjalan apa. Nah iki nabi nak bolak-balik terus aku izin jalurno sepuro dari nabi. Padahal nabi ku izina. Paham gitu, ini penting kalau aturakan. Jadi era mukjizat itu selesai karena tidak ada reputasi mukjizat penyelesaian amat. Nabi Musa itu tongkat sakti, sehingga akhir dia tetap. Nabi Soleh itu untuk aneh, sehingga akhir dia tetap. Disebut wama mana anak andur silasil ayat illa angkat jaga bihal. Terus ini yang pulau terang masalah setan. Inna ibadi lecala ka'alihim sultan, wakafa birok. Jadi konsep setan itu banyak orang filsafat macam-macam yang mendiskusikan setan itu konsep apa. Terus setan itu rai ini. Bahwa rai ini ngeten lagi masalah setan. Kita ini tidak tahu pasti setan itu memilih bulu-bulu. Yang jelas rambut setan kritik orang keterangan. Jadi rambutnya iblis itu jadun kototun. Mana yang tahu? Jelas orang keterangan kan. Iku macam hadis sokan. Nah, setan rambutnya apa? Rambutnya apa? Nah, itu jelas sokan. Setan itu kan, kalau nak cerita secara bahasa, setan itu sesuatu yang tidak benar disebut apa? Setan itu bukan makhluk ketiga di luar manusia dan jin itu enggak dalam buku. Sebab itu Quran misalnya awal 8 disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Di setan ono sayatinal insi. Paham kan? Sayatinal insi ono wal jin ni setan termasuk yang disebut di akhir Quran qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Terus ada disebut minal jinnati. Jadi Quran sendiri ngakui unsur setan sing saka manusia ge pirang. Ya. Cuma ulama itu biasa membacakan setan untuk makhluk ketiga di luar manusia dan disebut iblis. Iblis dia anak turun berselingkuh besok apa akhirnya dia anak apa? Dia anak apa? Oke, guna nak meden-meden ini ngeten. Kowe nak mangan ra maca bismillah iku setan melok. Ngombe ra maca bismillah. Setan melok. Lah kalau ibu ora maca bismillah. Setan melok.
Lah perkara. Lah iku tenan, sing wujud-wujud iku. Ora kadang mikir kulo rasa apa. Oh, kok ekstrem ngono iku piye? Lan sampeyan kudu matur nuwun. Duwe kiai enom nekat kaya kula, kadang dia kulo yo repot mergo oleh meden-medeni nganti ngono. Enak mangan ra maca bismillah. Setan. Mumpi ra maca bismillah. Setan. Dimak bojo ra maca bismillah. Ayo repot. Mana dhewe iki. Kok kesusu ra maca apa? Ya kare dulu anak mirip menurut saya. Kulo niku mboten seperti apa. Kulo ora kata iku bagi kulo lah tak kriting wae maca niate nyari apa bismillah ya cuk ekstrem temen-temen. Yo nak cara pokoke ora maca bismillah ninggalo sunat sik iso dikodoi bismillah awalaru. Waduh aneh-aneh itu protes kan. Musuh didarani turunan apa? Wah, ra iso. Nang dito-dito yo mainnya kok kedua. Mergo ana mitos dari kedua beda bojone terus ngelok. Namanya gue blutan sampai blutan. Aneh blutan dari orang-orang. Ini gue bener iya. Orang-orang. Saya tahu iso ngoten niku boten. Harus tidak kurang penggawean. Boten. Mengatur pulau paling gede pulau gitu. Sampai ngancam sidik-sidik boten boten tenaran. Boten. Nyata nih masalah setan. Sampai anak ben selamat di kudu setan itu kudu ikhlas. Kesetan yo kuat. Sama rasa sendiri, setan itu apa? Ide ini dikai perjanjian dunia tentang setan. Gue juga tahu ya, aku tahu guru. Setan menilai ujian nahu anak macam mesti pulau sesat. Dari setan pengiran ini. Ya, tapi tentang notan cara itu begini. Setan menyebut kemala adian nahu mimpi ini wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama ini. Anak Adam tak butuh tongkong ngarep. Tongkol kiri, tongkol kanan, tongkol kiri. Jadi mau menyebut bapak. Dari pengiran, wes tani kutok sing kuwi iso bodho. Nggih Gusti. Rumangsane cara bapak wes entek. Jadi setan yo gubi, napa kok? Mergo ini mau nyebut kiri, kanan, depan. Tumala adian nabum mimpinya ini wamin khalqi wa an aymanihim wa an sama kiri. Terus dari pengiran seneng. Kan wis yo kowe janji. Berarti bodho-bodho posisi papat. Kawula pilihanku iku sambung be aku lewat dalan dhuwur. Iku dalan ikhlas. Mari wong lak ikhlas ngamali demi Allah iku ora iso dikutuk setan. Mergo setan berjanji ora iso liwat dhuwur, ora iso liwat iso iku tawaduk dhuwur napa? Ani cari kados kula mulang jenengan. Ati jenengan mesti kecewa. Wong ngantuk, wong ora cinta, ora paham. Sebab sing dadekno kecewa pirang-pirang. Kemudian anggota alim muta'alim, ora dari guru, malah karo-karoan, malah kondisi, malah apa? Enak kula mulang demi Allah. Jadi wong alim diutus Allah. Sing nyatet ngamalku ya pengen. Cara kuwi ora ono guna. Mun amal mesti setan iso godho kakuati. Udah kondi, mungkin urusannya berpengeran, udah berpengeran wedi. Mesti mikir. Wong setan ini apa poha robbal? Lah ora kowe iku ibadah iku kok ngarep kok samping kiri kanan, berarti iki balane napa? Batok kebar pesona, jogo citra. Oh, malah karo-karo. Malah pantes disawang wong wae karo-karo. Jadi setan goblok. Ora satu aja. Setan napa? Karena dari pengiran inna ibadi laisa alihim sultan. Kowe ora iso ngawasani kawulaku sing liwat dhuwur mek liwat. Sadene setan nggo pinter. Kowe saiki berhak bodho anak Adam. Kok cara ndi? Kok setan cara pinter ngomong simpel. Dari mana saja? Wah, untungnya setan kok goblok. Jadi dari kanjeng Nabi umpama setan ku pinter, dene jawab dari mana? Ini malah pinter, malah asyanahu bin ayyihim wa min qalbihim wa an aymanihim wa an sama. Jadi alhamdulillah setan kok nopo? Paham ya? Disebut inna kaida setan dikana nopo? Sebenarnya riduane setan itu lemah, tidak kuat. Mau gampang, pulau warai ya, tidak pulau warai. Uang bidon anak itu semua, semua nopo.
Itu jenengan kudu syukur alhamdulillah kalau seneng gitu anak. Kaya apa kita nak seneng kelon. Jadi sampean harus terlatih barang halal itu kamu jadikan sarana untuk mengingkari barang maksiat. Kowe ngopi seneng alhamdulillah aku ngopi kowe. Kayak apa kalau seneng saya ngenteni joget, ngenteni konser, ngenteni maksiat-maksiat. Terus begini. Mulai kula bersumpah, saya sebagai ulama bersumpah akan meyakini barang mubah itu menjadi wajib asal itu untuk meninggalkan maksiat. Saya itu setuju sama pendapatnya Ibnu Katsir dan beberapa ulama usul fikih. Hukum itu hanya ada 4, halal, haram, wajib dan sunnah. Ulama yang pokok ini tidak menambahkan hukum mubah, ya tidak menambahkan hukum apa. Alasannya masuk akal. Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti meninggalkan barang haram. Sampai orang warai caranya. Sing darani haram apa? Misalnya zina, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti kue turu rong jam ngeblok, ukar-ukur kaya rukin yang ngomah 4 jam. Itu ya ganjaran, mergo pas iku berarti gak dino. Mane kene-kene nek ngomong arep omah rokok. Rokok iki ibadah. Lha kok tak warai carane ibadah dablek tak warai. Kapopo, video ae kados. Mane kula berdarani, coba kiai atau kopiah badi amen ngamun. Wah, wis pede aku ibadah. Mergo ninggal barang haram iku. Paham kan? Jadi kalau itu rokok angar omah. Kemal-kemal. Apa ben apa ibadah? Berdoa, korup. Lah kok sarungan tok gak kelambenan. Wes modele ngene iki. Makome wis ngapa? Tak apa. Lho boten tenan kuwi boten. Saya itu dulu punya keyakinan gitu tuh sangat-sangat yakin. Modal yakin. Pak golek tak biru ternyata ketemu. Sama kalau enggak percaya cari di kitab Lubul Usul. Lubul Usul karangannya saja karya Ansori. Mbah gurunya yang ngarang mungkin. Yang ngarang mungkin namanya Zainuddin Al-Malibari, wong India. Itu punya guru Ibnu Hajar napa? Al-Haythami. Terus punya guru Sinten Sajakarya. Itu yang ngarang kitab Lubul Usul. Beliau bilang banyak ulama yang meyakini mubah itu tidak. Karena kalau kamu melakukan mubah dalam konteks meninggalkan haram itu menjadi ibadah. Misalnya kasus pulau, misalnya buat jalur guru, kasus ribu sofa, celek nanti. Tapi ibadah, kok indah musuh. Gara-gara ambek gue orang ambek ngomong mas. Ibadah, orang kok terus muni raidah tua. Itu malah ngenyek, malah ibadah. Dan tidak jadi gabungan bekonco, ukar-ukur, kasih. Engkau tariknya haram, ini pun nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Padahal gue pas ning omah mau sarungan tok be. Wong mlaku iku ora dina, ora mateni wong, ora nyolong. Berarti ibadah nang mboten. Toko-toko kok semono. Wong biasa-biasa mati kula nak pidato. Alhamdulillah majid iki tak urip-urip. Taruh kula niki mlarat loro. Murah tau ki amule bicara apa to ibadah wonten sing paling murah. Ibadah itu kan hanya 2 kan, mimbabi fi'il wajibat. Kayak kita sholat fardu, ibadah mimbabi fi'il wajibat. Ada ibadah mimbabi tarkil manhiyah, meninggalkan barang yang gila. Tentu ini semua orang kuat. Loh iya toh, Ben. Kok ibadah sholat itu ada syarat, ada rukun, orang mesti bener. Tapi nek ibadah ninggal, orang ada syarat, orang ada rukun. Rokokan ngaroma, sarung ngancok, takok ini tuh. Apa Ben? Ibadah, takok. Nanti mulai itu ini pengumuman. Lho boten iki tenan, ketok tangan kula lan boten tenan. Ayo kiai sapa sing bantah iki hukum dibantah. Tarife mungkar apa? Nah dilakoni dosa, nah ditinggal. Berarti pas tinggal maksiat ganjaran nopo dosa. Nah untuk ganjaran jeneng ibadah apa dolanan? Ibadah. Lah salam dhisik niatan kuwi ora ora, kira ra ibadah kan. Kuwi nama malu gini. Ya, mulane kowe coba besok nak mulai. Ya untuk royalti, Pak. Maka gawe nabi mandala ala khairin bahwa kapa wong sing nunjukno apik ganjarane padha mek sing mane kowe mandi di swarga kuwi kasopan. Mbok nama lara ketemu betul adili. Wah, jadi gampang. Itu kula nu maca teng sarahnya sinten Zakaria Ansori dulu. Bahkan di situ dicontohkan. Saya itu masih hafal takbirnya. Fayal jamu minas sukun tarkul korban. Fayal jamu minas sukun tarkul korban. Orang yang tidak omong
Menang itu mubah. Misalnya saya tidak ngomong, ngelamun itu mubah. Tapi dengan saya menang, maka saya tidak kodar, tidak hibah. Orang ngerasani uang. Jadi menang itu mubah. Tapi dia akibat gak ngerasani uang, gak nuduh. Wa minat sukun tartul qatl. Dengan kamu diam, yora mateni uang, yora ngeloni dino, yora kakianting. Cuma mubah yang begini tentu min haitsu efek sampingnya mubah yaitu ninggalo barang. Lah cuma menenge ruhen mubah ya kadang ninggalo barang. Wah, lagi kemarin dadi ra sido meneh. Wong ngerti nek bojone wae blojo ra duwe dhuwit kok tetep meneh. Nah, status ora takul haram tapi takul wa. Iku perkara. Nek mulane yo lho iya menyen tugas ulama kalau nak ngomong jujur ra sido Allah penting jujur. Lah saiki kowe menang kamu dalam konteks tarkul haram apa tarkul wajib. Sale bohong terkapar, wae diperiksa ning rumah sakit. Kowe turu itu mubah. Tapi dalam konteks bohong kejat-kejat jenenge tarkul haram ta tarkul wajib? Wajib. Tarkul wajib lah, bohong kejat-kejat kan wajib rumah toh. Berarti turune tuh. Tapi nak walian, wae ngerayu, wae maksiat kok turu. Ganjaran. Mergo ninggal disebut mubah min haitsu dzatu. Mane kabeh ulama fikih nak narifi al mubah min haitsu dzatu. Mubah ditilik dari status mubah sendiri itu ya ora ganjaran, ya ora dosa. Tapi ditilik dari efeknya. Misalnya ora timbang rasani wong tak turu wae. Timbang pusing rong dunya tak turu wae iki. Saya nak diwalik. Wah, timbang bujur ra duwe blojo wong. Ah, turu yo ae. Nah, itu perkara. Ini apa? Bang, setan kena buat akali Pak. Mau nang jenengan ngandel kuno. Maksiat itu bisa dilawan dengan cara-cara yang mudah. Mergo inna kita seton kana. Imam Ghazali nyontok. Wong ora iso syahwat, ora iso intisar tawet. Mbok artis paling ayu sak dunya kumpul tau mah mbek kowe. Nek ana gempa tak hubungan, tetep iso. Tetap nilai melayu gitu. Berarti nak ana wong duwe syahwat, berarti khaufe tingkat ketakutannya rendah. Lalu bayangno Allah itu begitu mengawasi kamu. Jika kamu terteror, nanti mengkerlek ora duwe apa? Buktine wong ana gempa ora ana wong iki. Wong kebakaran macam orang ayu ora itu. Berarti yang bisa meluluh lantakan syahwat itu al-khauf, takut. Nomor 2 al-bitoah. Yaitu telmi dia. Jadi ya mari ra bisa. Misalnya kayak bengi sama mati gede, mangan mie tahu, baru ngobrol semua arah gelegaan turu, tangi waktu dino cinta. Jadi malah pengiran nasinya gampang, banyak solusi. Karena Allah itu kalau melarang sesuatu itu bikin solusi. Itu dari Imam Ghazali. Yang dialami manusia saja itu syahwat bisa kalah oleh ketakutan. Paham ya? Apa mana nak takutnya Allah Subhanahu. Tapi kowe mari raro pengiran, ambek gempa mesti ora ana wong dina pas sama gempa. Ya ora ana wong dina pas sama kebakaran. Tapi ana Allah. Itu sama tersinggung perkara ini. Ya aku tetep dapat. Aku pengiran. Sebenarnya kita kan regani aku. Pak, jadi ini penting kalau aturakan dan terus kulon itu kepengen di masyarakat yang memiliki sinasi kulon sentral. Kulon berkali, kita ini kan kadang sombong, ngelong tiang ahli ibadah. Wah, Mustafa itu ahli ibadah, dalail, abni tahajud, mau omongan ratau jorok-jorok. Aku kan ratau ibadah, aku kemal-kemal tok, ratau poso. Iku keliru, ibadah, itu namanya tadi. Iku tarakul haram, ya termasuk apa? Salam bisa ora roh niat. Paham ya salam bisa ora roh napa? Lan kula ajaran iki kurang ibadah gak terima, Mas. Kula ge jarang ibadah kados ngoten-ngoten iki. Tapi kula ora terima. Kula gak nglakoni haram, hakikate napa? Kula bali malah iki dengan pasti. Cara kita pakai ibadah dinamung kalih fi'lul wajibat, nomor kalih tarkul manhi. Nglakoni barang wajib, ninggal barang. Nah, tentu dengan turu itu buat tinggal lokal. Nah, setan itu bisa dilawan pakai begitu. Itu nak oleh melakoni ikhlas. Lillahi ta'ala inna ibadi laisa laka alaihim napa? Wa kafa bi rabbika napa?
Rob hukum dari pengiran sira kabeh wa Allah di zati jika menguasai atau lagi sila kumul ka. Lita betahu min fadli innahu kana bikum rahimah. Wa idza masalan alikane kepok komisira kabeh apa dulu bahaya isit datu tegese kepayan sing pakai ing dalam sekor. Kafal goroti krono si tenggelam, dolam kok dadi ilang kafal iki dadi ilang angkum sing sira kabeh. Pokoman wong tak gunakan donga sira kabeh tak gunakan donga sira kabeh dal alikan. Sanging boro-boro pengiran pala tatuna mongko ora donga sira kabeh kuwi iman. Ila yau kecuali ngomong salah tentang Allah. Enak mau tak menjadi sira kabeh tak guna donga sira kabeh apa waktu wali di sini apa. Lianakum krono sak temne kira kabeh ku fisyid dadi ing dalam kepayahan. Layak syibu kang ora iso buka ini sita sapa ilalu kecuali Allah. Pala mana jago mau semacam nyelam tak sapa Allah sira kabeh nal boroki sanging hilang. Wa ausolakum lang nyampe na sapa Allah sira kabeh ilal bari maring boro. Arotum mongko ilal bari maring daratan, ilal bari maring daratan. Ketika kamu selamat menuju daratan saiki arotum mongko minggu sira kabeh. Ani tauhid di sanging tauhid. Wa kana ana sapa alim sareng iso iku kapuran iku akeh oleh nabi ini lini ami maring sira